Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg. Makapakatawa, makapalit, makapaisem. Ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man nagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbat ken solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawak apanunot ni Fernando Obado. Ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, ken adalem a kapanunutan ti pagayam tayo. Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Alangaro din, papagayam. Intayon biding-bidingan, kaskada balibaliktatan, ti surat ni pagayam tayo alane itay... di mo ni basbasat address ko Mang Bianong kunan na mo ditoy. Alangaro, matungpal ti pagayatam pagayam lanay. Kastoy man nga raw ti surat na. Ken ka Mang Bianong. Awagan naklakuman iti lanay. May sa mises ken adaan iti dua nga anak. Naawisak man nangipablaak iti makarorod parikot ko dito'y makaliwliwa a programa ta kayat kumat manggagandag iti nabalitukan nga adal ken pamagbaga ngayon kaisaplet kanyak kalpasan na maipablaak to'y napnuan konsumisyon apakarikutak. Kastoy man nga raw ti Rogina Mang Bianong. Ay na. Uray la si makit ti bukot ko naglaba Sana bali ta na isalapay ko na. Ay, mabisinak pa ikit din. Naimbag ta dadagiti anak ko iti ayan datatang. Sigurado anang handan ijay. Inak man kit di manganan. Nagluto mat siguro ni Wendell. Tamo na mat anagado ti linabak. Diyak pa ikit din na pa naglakoy di palengke. Taawanan ti oras ko. Nakalamlami is ti kaldero kan itip ti linaon ti kaldero anabati payla iti rabi. Ay, ti awanan bain a lalaki. Di pa'y nagluto kat amo na lang arudan ang makumikumak amang lablaba kadagiti namurangan na. Hoy! Agring ka! Sadot! Anya ka matalani. Disturbo ko iti man naturog. Natagaptan lagat nga rodan di tagainap ko. Bumangon ka ditan kunak! Nangaton di init ngam nakaturog ka pa'y lang. Nalpasan di lalabaak. Ti amok at damalamot ngam di ka pa'y nagluto. Sadot ka talaga utro! Di mo man bastot-bastot kanyak dito po nga. Bumangon ka ditan. Just ka. Maturog, mangkaidakan, aglamot lang ti pagaristom. Karaho ka. Apay ngamin na si Kapel at tinakias asawaak kat nagadumot idi tinagdaton kanya. Siyak nga rod, tinaikari para ken ka, bakit? Bumangon ka nga rod dita, no di mo kaya't adjaywa sa itialaot. Bakit mait? Naangaunay.
Sus, iturog ko pa yun, 5 minutes lang. Sadot ka talaga. Agoray ka man. Nay, papanahon. O may kapit ito'y bakit kag kay data. Nag-imas pwede maturog yan. Sabi medyo na lang magtipanahon ita. Di ka ba lang bumangon dita? Uwasay. Ikidam ko talagan. Makamudit ano ito gawan kay di pagbalutan. Bilangan ka. May isa. Dua. Talo. Saan? Bumangon akong bakit? Di naggudasan. Hala, ikaglaw doon, jablo ka. Nanang. Apayon lanay, anyat sangitam. Maustala ka din na oras no kastulatan na kanayon. Konsumisyon na talaga. Apay aya. Nagsadutunay ni Wendell. Isinakla kumantap na awanan ti konsumisyon ko. Ah, Nalabasan ti panagananos ko iti dun nana. Nakasadsadot. Di na pa'y amo ti tumulong. Aglamot lang ti pagaliston na. Nagmayat at ibabano kasi apapula-papula iti makana di na mo tagrigrigatan. Isublik lang kuman ka iti dadakal na. awan ti pabasulam anak ko. Nagado kami anang upay ken ka, idi agdat-daton pay laken ka ni Wendell. Ngem nasukir ka mat. Nakitaray ka pay ken kuana. Di mo di balbalagip kanyak dayta na nanang. Nagbababawi ang narudan. Iso dayta ti bigas regret ko nanang. Di pa nakiasawak iti sadot. Apapalpala mo ta lalaki. Sobra ti kinasadot ti asawak mang biyanong. No lamot alistaw, buntog no trabaho. Pasaray saan pa'y ngagtrabaho. Siyak nga raw ti mangisaksaka di ti panagbiag may baba ni ti panaglaklakok itinatnatang kaskada sida nga ang angkatag. Iti may sangal daw kay. Ay, umay kayon! Umay kayon! Gumatang kayon! Presko amin dagitoy! Libre pili! Umay kayon! Nainbag nga oras mo, lanay. Ay, kastamat Aldo. Gumatang kan itilakok. Presko amin dagitoy. Makita nga ro da presko. Kaska presko, ti aglaklakaw. Ha? Si Kamot Aldo? Mangpasablog ka pa'y laeng, katagatling at kaskadagat si dalang nga rodon da tao. Saan nga ro da madlaw nga agat si Daka, ta presko kalata kitain, lanay. Ay na, gumatang kakit din. Ay una, talaga gumatang ak, lanay. Kaya't kung amin aramanan tilakom asida. Madlaw ngamin na talaga presko kahit. Saan ka alugi no gumatang ka dito'y si Daalakok? Awan tinalaes, Aldo. Ay, agyaman nak. Naipaibus kong tilakok. Makaawid ak mutlaen. Lanay, o may kanta itulod ka. Ha? Aldo? Adda ka manan? Mapantay tinang iparking ak iti tricycle ko. Itulod ka na agawid. Tapno saan ka na mabannog ang mangura iti pagluganam. Ay kwa, saanan? Agyaman naklaan, Aldo. Okay lang nga uray manguray ak iti pagluganak at tricycle. Di mo kaya't tilibre? Ay na, uray pa'y libre, Aldo. Manguray ak langan iti pagluganak at tricycle abayada. Agyaman naklangan, Aldo. Nagalas ngamin akitaon tinaasawaan, asuksukunan ti lalaki. Madi at talaga. Ibaga akong tipod no, lanay. Kursunada ka talaga. Kunak tupay kat. Ngam pangaasim tadinak bastusan, Aldo. Amom langarudan nga daan akon iti asawa, ngam digaan nakpailaan.
Nagawan mo ito na respeto. Amok ngamin na konsumisyon mo nila kay mo. Isasumurot kan kanyak. Panawa mo di konsumisyon mo nga asawam. Siyak tagtrabaho para kada kayo kadagiti anak mo. Sumardeng kan, Aldo. Amangan no kayat mo at tumayab ti dakulap ko di tapingping mo. Anya? Anyat pagkit kita am kanya? Sisik ka rudan? Asawa ng bayan? Uray sa dot nila kay ko. Jak to kabaalan arugitan ti tuktok na. Iso nga adaywan nak, demonyo. Anya ka maten? Nagmalmalam ang awan tinararamid mo. Nakapopok kalatan dito nagtibalay. Ngam di mo pa'y maasikaso mat dagiti anak ta. Nagdudungrit da na sang putak. Kan saan pa'y inawan dagiti nanganan nyo? Saan ka pa'y ang isaang mat? Tama si dalakuan ti ilutok iti isa sang put ko? Nagmayat niya minti buy-buyak, bakit? Ay, just kikit iti kastoy, Wendell. Mangiruruman kang asawa. Di mo pa'y amo ti tumulong. Diyak to pa'y baybayadan ti kuryente tapno saan ka na makabuya. Nila ni mo, day talang harudan ti ragragsak ko. Apay nga minalaki asawa pa'y lakan ka. Konsumisyon ka. Di ta kayo. Ay, nanay, api nga ibarbarsak mo matang dagiti na nga. Makaamo ka bang laba ka dagita? Anya? Dagiti laang kawas may kadagiti ubing tilabak. Sadot ka. Paglamot na ti pagalistuam. Saan ka nakiasawa tapno itrabahwak itilamutan na. Nakiasawa ak tapno da kabinadang ko. Ngam di nakpulos amo abadangan. Sumanao ka. Katagpay sumat. Kita man dagiti ramay mo. Kasla ramay ti babae. Napimpinkas pa'y ti ramay mo ngam ti ramay ko. Tadi ka pa'y pulos ang trabaho. Kagrabyan day ta sakit mo, Wendell. Saan ang maagasan? Lanay. Ala, laba am dagiti kaus mo. Uwan, labak to. Makaamo ka. Ngam jakod lablabaan dagiti kaus mo. Makaamo ka. Umangot ka. Bakit? Maturog tan. Maturog ka siksika dito silid. Anya? Alak lang ti ulos ganpuan ko. Maturog ka iti silid dagiti ubeng. Api kaya panawanak dito isilad ka. Awan ganas ko makikaigday ti sadot. Anya asadot? Nagagutak mo ta, bakit? Nagagut ka amang panday iti ubeng. Ngam sadot kamot ngagsapol iti palamot mo. Siya amin ti gargaraw. Iso ang manipod ita. Saan tamatan nga agkakaida? Na? Talaga adi mo linabaan dagiti kawas mo? Imangot dan dito'y nangurnungam. Wan ka di, labaak tulak ta. Wan kalawan. Wandal ka lang agpaiso. Ado ti wan mo ngam di mo tungtong palan. Kasano nga magagutak, kat di ka pa'y umabay kanya kitirabe eh. Isumat lang iso ti aramid mo idag kakay data. Kan ita tasabalin ti pagturturugak. Lanay. No di mo labaan dagita, ibasurak laangan. Anya? Ay, sayang ah. Amamot gayam ti sao asayang. Ngam di mo matsayangan. Tadi mo labaan. Ngumisit daan ta binaybay amat. Isadot ka talaga. Batugan! Inaramid County amin tapno, mangrik nalaan ti asawak mang biyanong. Inala ko ni tinasaya at saritaan, aramidag amin na trabaho, dito'y unag ti balay, bayat ti panagtrabaho para itay panagbiag may. Itid ko amin masapol na, ngem kaskas dimat nga awan tinagbaliwan na.
Iso ana uma akon. Ket bugtak amin na ti panakisaoken ko na. Gaputa kanayo ama bambannog. Kendi nakpulos ammo at tulungan. Iti may sangal daw, kinasarita ti inak ni Wendell. Makitkitag tirigat ti anak ko iti sidong mo, Wendell. Nanang, Nakarkarumatan ngem tagabaw. Di mo amo atulungan. tulungak mo, nanang. Anya tultulungam? Saan ka agpaisaw ama nagpasyar? Ngem nakapupok kalaang agbuybuya iti telebisyon ngagmalmalam. Di mo pa'y maaw-awir dagiti anak yaw. Anya ngay dayta? Kwa nanang, awan mo't amok nga ramiden, awan mo't adal ko. Awan ti trabaho nga amok. Apay, di mo amaw ti agdalaws. Di mo amo ti aginaw. Di mo amo ti agaw-awir, Di mo amo ti aglutaw. Masapul ay ti diploma iti pagadalan tapno masurum amin dagita at trabahaw. Kwa nanang. Ay, di ko namkit day sadot ka. Di mo kaya tagaraw. Nagswerte kamutin anang asawa iti anak kaw. Tadon ka iti sidong na. Idinto tatagabumat nilanay. Nagpintas ngay nasawam di anak kaw. Ngam dandani di na payin masikaso piman jay bagina. Tapasig at trabaho ti sangsangun na. Idinto tasika. Sarap buhay kalaang. Nagswerte kamutan. Don Wendell! Kumpormi di mo ipulpulong kininanang. Sinermunan naklagat nga rudan. Saan na ka nagipulong ka ni Nanang? Makitkita natin sitwasyon tayo. Makitkita natin kinasuper sadot mo. Sika natin nagagayt. Sika natin kasayatan. Sika natin superhero. Sika ni super lanay. Nagalasan ti panagsasaom? Pudnumot nga minasadot ka. Papalpalamot ka laeng, Wendell. Lanay? Naumakan ka, tap no amom. No amok la kumakaskan ka ti agbalin nga asawak. Jak la kuman nakias asawa. Kinaykayat ko pa'y kumanti nagbakbakat kan matay abalasang. Basta sa anak amatay iti konsumisyon. Agyaman nak, malmalpas kuntiin innawak. Lanay, anyat si Daan. Apay adamagam kanyak no, anya ti si Daan. Kitkita ang aging innawak on. Mabisinak nga raw da nagkapoy di enda pare na store. Nabisinan ka, idinto tanapan ka lang nakis istorya. Idinto ta naggapuak pa iji palengke ang naglako. Ket anya nga rod nga, ikat adamot bagis ko ang mabisen. Ayan ti makan, awan mo tinakaluban dito ilamisan, idinto ta agin innaw kan. Nagluto akla ang ti para kada kami kadagiti ubing. Naibusan ti makan. Saan ka na ilakam? Anya? Nagkalasan ti aramid mo? Nagluto ka? Ngam di ka pa'y nangilakam? Awan ti karbangam nga agriri. Adain luto, gaputa nagtrabaho Sika ngay, anya ti inaramid mo ang nagmalmalam, alaman? Nagkalas ti aramid mo? Sika tinalas ti aramid na. No kayat mo ti aglamot, itrabahuam da ita, tamanipod ita, kanya-kanyatan. Sana mabali na. Agasawa talani. No anya ti adagan ka, kukuk mo it. Agraraman, lingat ko lang tinagtadtad. Agtrab-trabaho tapno dalaang ti maisaang ko. Iso makaammo kamot nga rod nga agdiskitar iti lamutam. Di mo pakibiyangan dagiti ginatgatang ko ta saan ka na ilakam. Anya? Daytoy tilaglagi po, Wendell. Ti tao asadot, awan karbangan na nga aglamot. Naumaak unayan mangbiyanong gapaw iti kinasuper sadot ni Wendell nga asawak. Wen awan no ada ibagak nga aramiden na ngem
dinamot pulos tungtung palain. Naimbaglaki dahin ta natibkirak iti awes ni sulisog, iso adyak nagpaspasulisog, kadagiti umas asidag kanyak asulisog. Anya ti aramida tapno agbaliwan ti asawak mang biyanong. Kaya't ko apanawan ngam pampanunutok mat dagiti anak kao. Jakmat kayat at dumadakkel da nga awan ti amada. Maburburiburan nak unayan mang biyanong. Tulungan nak kuma. To'y pagayam mo, lanay. Awan ti agbibiyag at dayta ket nawaya wenno libre kadagiti parikot. Iti Salmo Kapitulo sangagasot ken 33 iti bersikulo umuna, nagimbagayn wen nagsayaatan adagiti tattao ti Dios agnaeddaan na ornos ken sangsang kamaysa. Unayan ang nagimnas alak amen no adda panagkaykaysa, daytay agkakatunusan ti pamilya, mayat alin nangan iti karuba, kan gagayem. Ngem nadagsan nga imutan iti barukong, no adda kaginuram, adda kaapa, adda pagsaksakitan tinakam, adda kataasan mo akasasao. That's right. Marmarban a relasyon, panagkakadwa akasla kristal a nagrikke, wenno masitak-sitak paikit day, dandanin maburak akasla banga wenno putek. No saan may matunanan na imbag, anya man a relasyon ket agbanag a buribor. That's right. Anya ti pagbanagan ti panagkadwa asan a naornos, pumatpating nga dita ti baen, kinaaburido, kay kayakayam ta partner mo, tumaod ti pader iti nagbaitan yaw, ti launay saan apag kinaawatan. Iti anya man nakagimungan, at dadagiti pagasawaan nga, agin nadayaw ti riknada, mapukaw ti ayat, lumamies, mairamraman ti sibubukal a pamilya. Dagiti agasawa ket agawaaw ti ayat da ket napeggad daytoy. Gaputa itunda na dayta iti narba a pagtaengan. Ouch! Ti ayat ken romansa ket masapul a mapagtalinaed ti barana. Mapagtalinaed ti apoy. Ken daytoy pay ket may saakita te godliness. Dagiti pakarigatan ken kinaragsak ket agpada asaan amay puwera. Palagi pam ti bagem ngay ti anyaman akan ito, ti biyag addaan ka iti karbengan a mangpilay iti kinaragsak. Alright. Ganaturay awan ti pagdaksan na ti panagsangit sagpaminsan. Ibulos mo, makaginawa ka, kalpasan na. That's right. Pagayam lanay, daytoy ket mabaling nga agunget ti asawam, ngem kasapulam ti agkalintegan, iti laksed dagiti bambanag. Maadaan iti saggaysa anain kalintegan a panagsarita, iti tunggal maysa anasken a matalantan. Oh, yeah! Isuro amin dagiti nasneban apan nakataktak mo, ken kadagiti ubeng akas maysa agdirekta a resulta ti kinasadot na. Ti Alright. panang baybay ana kadagiti ubeng. No kasanom nga igudagod tabagem, bayat nga iwaywayat mo tay agkanabsuon nga obra iti kusina. Nga uray isukit at dalangit ti aglawlaw. Padasam nga idanon te panakaupay mo, ken ti inanamaam ken kuana. Nalawag nga ibaga, no anya ti kayat mo nga aramiden. Siguradwom laeng
asaan ka naulpet, agong unget, wenno mangirurumen, bayat ngayon ka isay-sayang kat. Kanayunan na pagayam, kasapulam ti makunkuna self-respect. Iparparupam la akaasay ti bagem. Numaminsan ngamen, maliplipatan tayo jay pateg tayo kas may sa tao. Gaputa, mapukpukawan tayo iti respeto iti mismo bagi tayo. Ngamen, numaminsan, ipapaay tayo amen. Okay laeng nga agparparangkan nga ong-ong. Okay laeng masaksakitan ka. Okay laeng paulit-ulit ka mamakawan. Ngamen, magustuam jay tao kat. Ipilpilit mo tabagem nga oray saan mo mo't deserve daytang ayat nga ipapaay mo kenkwana. Gapaw iti dayta, mapukpukawan ti respetom iti bagem. Ket no napukaw di respeto kasapulam, kas may sa tao, makmaksayan wenno mapukpukaw ti pategmaw. Narigat lang amen nga ipilpilit ti bagay kadagiti banag saan met para kada tayo. Saan kaday kasla tayo agluglugan iti may sa ajep siyaman kalpasan na iseksek mo pa'y tabagem. Saan laasig ka ti masakitan? Saan laasig ka ti malipit? Karaman ng dagiti tao iti aglawlaw mo kat maapektaran. Iti may samat relasyon, narigat met nga ipilit mo tabagem iti tao akaslaawan pateg mo kenkwana. Wenno dita tao nga awan man laasin na ken ka. No maminsan nga men, maliplipatan tayo nga ayaten ti bagi tayo, nga men, nalabas tayo mangipaay iti ayat iti tao pangipapaayan tayo iti puso tayo, utek, ken oras, mawawanan tayon iti ayat, matmatyanan jay ayat iti puso, gaputa, ited tayo nga ited. Saan tayo nga agbalbalin naragsak? Saan tayo na mapadpadasan? Wenno, saan tayo marikrik na jay anya kade jay rik na jay pudno nga inayayat. Jay rik na ti pudno nga ipatpateg. Para kanyak laeng ipaayam iti limit dayta bagem. No kaano ahuston, no kaano akasapula mon ti umibet. No, lumaban ka pa'y, wenno, maikari ka day ta asawam pangipapaayam iti amin mo. Oh, yeah! Alah, kastan, papagayam, aging gay ti sumaruno ngayon tay panagdadanggay, que Dios nos bendiga a todos. Diyos tiagnina kada tayo, amen. Bye-bye! Thank you so much, ka-drama! Kung magustuhan nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!